Hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah, satu polisi wafat, satu polisi meninggal dunia, dibunuh, dibantai dengan keji, udah dibunuh, difitnah lagi sama siapa? Sama Sambo, saudara-saudara. Saya tanya, Sambo biadab apa tidak? Biadab apa tidak? Bejat apa tidak? Penjahat apa bukan? Bajingan apa bukan? Anak buahnya yang jadi bunuh, apalagi yang lain, saudara-saudara. Sesama polisi aja dimakan, apalagi yang bukan polisi, betul? Betul! Saudara-saudara, satu polisi wafat, satu polisi meninggal dunia, seluruh Indonesia geger, betul? Betul! Nah, itu satu polisi yang wafat, maka bagaimana dengan 6 laskar, saudara-saudara? Apakah mereka bukan bangsa Indonesia? Apakah mereka bukan rakyat? Apakah mereka bukan anak-anak bangsa? Satu polisi wafat, Sambonya ditahan, Sambonya ditangkap. Dari presiden sampai kapolri, semua angkat bicara, semua turun tangan. Kenapa 6 laskar yang wafat semuanya diam, semuanya bungkam, saudara-saudara? Saya tanya, adil apa tidak? Adil apa tidak? Adil apa tidak? Ketidakadilan, lawan apa biarkan? Lawan apa biarkan? Lawan apa biarkan? Oleh karenanya, saudara-saudara, Bahar bin Smith tidak akan pernah capek. Tidak ada kata capek, tidak ada kata kapok, tidak ada kata lelah di dalam memperjuangkan keadilan, di dalam menyampaikan kebenaran, saudara-saudara. Jasa saya, raga saya bisa para pengkhianat-pengkhianat bangsa penjarakan. Jasad saya sampaikan, hei kalian, kalian bisa memenjarakan jasad saya. Kalian bisa memborgol tangan saya, perut saya, kaki saya. Kalian bisa memenjarakan mata saya daripada melihat dunia luar. Tetapi demi Allah, suara-suara kebenaran yang saya sampaikan tidak akan pernah bisa kalian penjarakan. Oleh karena saya tanya semua masyarakat yang hadir di sini, semua yang hadir di sini siap berjuang, siap sampaikan kebenaran, siap perjuangkan keadilan, siap lawan kezaliman, siap lawan para pengkhianat-pengkhianat bangsa. Jangan pernah takut, saudara-saudara. Di sini ngomong siap, siap, siap. Ntar ditahan polisi keok. Banyak orang-orang sekarang ini beraninya lagi banyak orang doang. Lagi sendiri ampun-ampun.